بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bonjour tout le monde. Donc c'est la suite du cours de variables aléatoires et process stochastiques. Donc درنا في la première vidéo rappel sur les filtres. La deuxième vidéo درنا les variables aléatoires et les process stochastiques, la partie numéro 1. Et aujourd'hui, on va terminer la partie numéro 2. On va commencer par les process aléatoires stationnaires. Donc, نقولوا un process stationnaire au sens strict كي يكون le process aléatoire x de t est stationnaire au sens strict si ses propriétés statistiques sont invariantes lorsqu'on change l'origine des temps. Donc, راح يكون لا يتغير كي نتغيروا مركز الزمن. X de t, c'est un process aléatoire stationnaire au sens strict كي يكون l'espérance تاع x de t égale à x de t bar. Donc, يكون indépendant de temps. Donc, راح تكون عنده قيمة معلومة، ما يكونش دالة بالنسبة للزمن، ما يكونش par exemple égal à 5t، égal à 5 برك، d'accord؟ كي تكون la fonction d'autocorrélation تاعو c'est x de t1 t2 égale l'espérance de x1 x de t2 تكون indépendante de T1, T2, mais elle dépend de la différence T1 moins T2 ولا T2 moins T1، كاين des notations كل واحد كيف يخدمها، اللي هي tau. Donc تكون E de x de t تاعو c'est une constante، تكون la fonction de corrélation تاعو indépendante de T1, T2, mais dépend de la différence des deux instants de temps. Et plus généralement, tous les moments d'ordre supérieur sont indépendants du temps. يكونوا les moments تاعو كل l'ordre كبير راح يكونوا indépendants من الزمن. هذا au sens strict. درك راح نشوفوا les process stationnaires au sens large. Donc عندي un process stationnaire est dit large au sens où au second ordre lorsque كي تكون la moyenne conserve une valeur constante, donc تبقى la moyenne ثابته ما تتغيرش, et la fonction d'autocorrélation ne dépend que de tau. Donc, كيف كيف, la même chose, elle dépend de la différence des deux instants T1 et T2, tau, d'accord؟ En d'autres termes, le caractère de stationnarité n'est vrai qu'au second ordre. Donc, راح يكون stationnaire à partir de l'ordre numéro 2. Maintenant, on va voir la moyenne temporelle et l'ergodicité. Donc, j'ai que la moyenne temporelle d'un process aléatoire est définie par la moyenne x de t égale, c'est la limite de 1 sur grand T quand t tend vers l'infini de l'intégrale sur la période grand T de x de t dt. هذه la définition تاع la moyenne simple, même كي نخدموا بها في traitement de signal normal، ماهوش غير aléatoire. De même, pour la fonction d'autocorrélation temporelle, elle est définie par x de t fois x de t moins tau, c'est la limite de 1 sur grand T quand t tend vers l'infini de x de t par x de t moins tau d tau. D'accord؟ Donc, عندنا un process aléatoire نقولوا ergodique ولا à moyenne ergodique, si sa moyenne statistique est égale à sa moyenne temporelle, quelle que soit la réalisation du process. C'est-à-dire que la moyenne في domaine temporel, c'est la moyenne في domaine statistique, donc x bar de t, c'est l'espérance تاع x de t autrement. On dit que le process aléatoire est stationnaire et ergodique, les deux. C'est la fonction d'autocorrélation تكون ergodique aussi. C'est-à-dire, j'aurai la fonction d'autocorrélation Cx de tau, c'est la valeur, c'est le produit ولا, de x de t par x de t moins tau, اللي هي l'espérance تاع x de t par x de t moins tau. Donc, هنا كاين égal ما بيناتهم. Dans ce cas, la propriété d'ergodicité est vérifiée que second ordre. Donc, راح نشوفوا les process aléatoires périodiques. نقولوا un process aléatoire est dit périodique et de période grand T lorsque sa fonction d'autocorrélation est périodique et تكون عندها la même période T. نهزوا un exemple، عندي un signal Y de t qui est égal à cosinus oméga t plus phi. Sachant que A et oméga sont deux constantes, phi اللي هي la phase هي la variable aléatoire uniformément distribuée sur Un intervalle qui varie de 0 à 2pi. Donc, on vous demande de montrer qu'il s'agit d'un processus périodique. Donc, نرجعوا la définition. قلنا un processus il est périodique كي تكون la fonction d'autocorrélation تاعو périodique de période grand T. أول حاجة نديرها إني نحسب la fonction d'autocorrélation. Je dois calculer Cx de tau. وتلقاو des notations يكتبوهم la fonction de corrélation Cxx, deux fois x, d'accord? Donc هو l'espérance تاع x de t par x de t moins tau. من بعد نعوض. لهنا عندي la fonction y, donc تولي la fonction d'autocorrélation تاع y هي l'espérance تاع y de t par y de t moins tau. Donc ما راح نكتب y telle qu'elle est, c'est a cosinus oméga t plus phi. Deuxième fonction اللي هي y de t moins tau, نكتبها c'est a cosinus oméga t moins tau plus phi, d'accord? Donc هاني عوضت y de t وعوضت y de t moins tau ب la valeur تاعها. من بعد نخرج لي خي نعرفوا حنا في l'espérance وين tout ce qui est constant نقدر نخرجوه من l'espérance. Donc عندي la constante هي a, parce que la variable pour moi, c'est le temps اللي يتبدل. Donc a, c'est une constante, donc عندي a fois a, c'est a carré. ولهنا عاودت خدمت cosinus a fois cosinus b, c'est cosinus a plus cosinus b sur 2. Donc خرجت 2 لهنا. Donc, je voulais cosinus oméga t plus phi plus oméga t moins oméga tau plus phi plus cosinus la différence. مرة cosinus la somme بعد cosinus la différence. بعد تولي cosinus oméga t plus phi moins oméga t plus oméga tau moins phi. D'accord? بعد ن simplifie. Donc, كيما هنا عندي oméga t, c'est 2 oméga t moins oméga tau تبقى كيما راها, phi plus phi, c'est 2 phi. D'accord? لهنا cosinus هادي, donc عندي oméga t moins oméga t تروح, phi moins phi تروح, تحت تبقى cosinus oméga tau بركه. كي نعاود نحسب l'espérance, قلنا هو l'intégrale تاع la fonction هادي multipliée par la densité de probabilité. Donc يولي l'intégrale تاع cosinus 2 oméga t moins oméga tau plus 2 phi fois la densité de probabilité de tau des tau, pardon, de phi, des phi. وعلاه? Parce que قلنا في l'exercice phi هي la variable aléatoire, le t والاخرين ماهمش variable aléatoire, plus l'intégrale 0 ل 2 pi, parce que عطاني l'intervalle تاعي ها هو de 0 à 2 pi وقال لي la variable aléatoire uniformément distribuée هي phi. Donc نرجع تولي لي l'intégrale de 0 à 2 pi cosinus oméga tau p de phi d phi. Donc لهنا تولي لي donc l'intégrale تاع cosinus, c'est sinus, donc تولي 1 demi sinus oméga t moins oméga tau plus 2 phi. احنا نعرفوا sinus de oméga t toujours يكون 0. Donc راح يبقى لي oméga tau plus 2 phi entre 0 et 2 pi ولهنا cosinus de oméga tau. Donc نعوض, à la fin j'aurai في simplification خلاص راح يبقى لي c'est a carré sur 2 cosinus oméga tau. D'accord? وعندي je peux نحط t هي oméga sur 2 pi. D'accord? Donc لهنا خرجت لي la fonction d'autocorrélation, elle dépend que de la variable tau. Donc لهنا نقدروا نقولوا باللي او périodique. Maintenant, on va voir les modèles physiques des process aléatoires. راح نشوفوا un signal تاع télégraphiste. On appelle un process aléatoire défini comme suit. Le process ne peut prendre que la valeur 0 et 1. Donc, ما يقدرش يدي قيمة واحدة أخرى، يا إما 0 يا إما 1. Les instants auxquels ce process change de valeur correspond à un process de Poisson. هنا parce que حنا كي نوصل les process aléatoires كاين plusieurs process كيما شفنا la densité gaussienne, ال processus de Poisson, ainsi de suite. Donc راح نبداو بال processus de Poisson. عندي la probabilité d'avoir qu'un changement pendant la durée grand T est donnée par P, la probabilité de K grand T هي A fois T le tout à la puissance K sur K factoriel multiplié par exponentielle moins AT. D'accord? A, c'est le nombre moyen de changement par unité de temps. À l'origine, le process prend 0 ou 1 avec une probabilité qui est égale à 1,5. D'accord? Montrer que le processus est stationnaire au sens large et calculer sa densité de probabilité. Toujours نرجعوا les définitions تاعي. Les définitions قال لي بالجي تبيني بلي processus stationnaire لازم تكون la moyenne تاعو égale à une constante وتكون la fonction d'autocorrélation تاعو indépendante de tau. Donc, on va commencer par calculer la moyenne. عندي la moyenne x de t, c'est l'espérance de x de t, égale à, parce que la moyenne égale à 0 fois la probabilité de x égale à 0, plus 1, la probabilité de x égale à 1. D'accord? Donc, le processus, il est discret de la moyenne t de x de t, et la somme de xi par pi. La probabilité d'avoir 0, c'est 0. La probabilité, les variables t sont 0 et 1. Ou la probabilité de x de t égale à 0, la probabilité de x égale à 1, d'accord? Donc 0 في هذه هاي تروح تبقى la 1 fois p de x de t est égale à 1. Donc la moyenne, c'est la probabilité هذه. Donc هنا عندنا la moyenne de x de t, c'est la probabilité de x0 de t égale à 1. P هو le nombre de changements pairs plus le nombre de changements impairs, d'accord? Donc عندي la moyenne de x de t, parce qu'il y a 1 demi qui n'applique la formule تاع Poisson, c'est la somme de at à la puissance 2k sur 2k factoriel, voilà, parce que là, il est égal à 1 qui est le nombre pair, c'est pour ça qu'il y a 2k. Exponentielle moins at plus 1 demi, plus la probabilité de x de 0 égale à 1, il y a 1 demi, fois la probabilité de nombre de changements impair, tout la somme de ak at fois 2k à la puissance 1, à l'échelle impair, d'accord, sur 2k plus 1 factoriel exponentielle moins at. Donc, il y a 1 demi exponentielle moins at par la somme de at à la puissance 2k sur 2k factoriel plus la somme de at à la puissance 2k plus 1, pardon, sur 2k plus 1 factoriel. Donc, حنا نعرفوا تولي 1 demi exponentielle moins at تبقى هذه constante نخرجها. À la fin, après simplification, عندي 2k ou 2k plus 1, donc 2k مع 2k ou 2k factoriel, 2k plus 1 factoriel نعوضهم راح تبقى لي c'est la somme de at à la puissance k sur k factoriel. نعرفوا بلي هذه la somme égale à exponentielle at. Donc, تخرج لي 1 demi par exponentielle moins at par exponentielle at اللي خرجت لي لهنا. هذه exponentielle 0 c'est 1 تبقى لي 1 demi. لهنا خرجت لي une valeur moyenne indépendante de temps, d'accord? Donc نعديو le calcul تاع la fonction d'autocorrélation. نعرفوا la fonction d'autocorrélation de tau, c'est l'espérance de x de t par x de t moins tau. Donc, c'est pour x1 égale à 0, x2 égale à 0, la probabilité de x1 égale à 0, x2 égale à 0, plus x1 égale à 0 et x2 égale à 0. Donc, كيف كيف fois la probabilité. Donc, عندي أربع حالات. مادام عندي deux variables, عندي أربع حالات. يا إما يكونوا في زوز 0، يا إما يكونوا في زوز 1، يا كيما يكون الواحد 0 والآخر 1 ولا الآخر 1 والآخر 0، d'accord؟ ولهنا chaque fois نعوض les valeurs تاعي. كل وحده بالقيمه تاعها في la variable 0 0 0 1 1 0 1 1. Donc هذه هاي تروح 0، هذه تروح 0، هذه تروح 0، راح تبقى غير 1 1 pour la probabilité de x1 égale à 1 et pour x2 égale à 1, tout simplement, d'accord? Donc, c'est la probabilité de x1 égale à 1 fois la probabilité de nombre de changements pairs pendant la durée tau. Donc, c'est 1 demi la somme de AK, A grand T, اللي هي tau, parce que هنا عندي en fonction de tau, à la puissance 2k sur 2k factoriel, exponentielle moins A à la valeur absolue de tau, d'accord? Donc, نعرفوا لهنا هذه. Je peux la décomposer sous cette forme. Donc, j'aurai la somme de A fois la valeur absolue de 2k sur 2k factoriel égale à 1 demi. La somme, donc 1 demi على برا, la somme de A tau sur k factoriel à la puissance k, d'accord? Parce que عندي 2k, قلبتها مرة بال plus ومرة بال moins وخرجتها سميتها B. Donc, باش نفيريفيو l'inégalité هذه نبوزيو pour k égale à 0, donc تخرج لي A0 égale à 1 ou B0 égale à 1. Pour k égale à 1, donc تخرج لي A1 égale A sur 2 tau au carré ou B1 تخرج 0. Pour k égale à 2, à chaque fois نعوض la valeur de k, d'accord? ونحسب. Donc pour k égale à 2, j'aurai A2 égale A fois tau à la puissance 4 sur 4 factoriel. Pour k égale à 3, donc j'aurai A3 égale A fois tau à la puissance 6 sur 6 factoriel. بعد في la fin, في la conclusion, راح نجمع les sommes تاع ال A وحدهم و les sommes تاع ال B وحدهم ومن بعد j'essaie اني نساوي ما بيناتهم. Donc عندي وقتها تكون l'égalité A égale à B pour K lorsque K tend vers l'infini, d'accord? Donc نحسب la fonction d'autocorrélation لهنا. J'aurai un demi exponentielle par un demi هذه من بعد نعوض les valeurs اللي لقيتهم الكل. Donc تبقى لي 1 sur 4 fois 1 plus exponentielle moins A tau. Donc هذه تروح 1 exponentielle 0, c'est 1 وهذه exponentielle 2 fois moins 2a a tau a fois tau. هاي la fonction de corrélation تاعي رسمتها, d'accord? Donc خرجت عندها علاقه غير بال tau برك. Donc كي نعديو la densité spectrale de puissance, قلنا la densité spectrale de puissance هي la transformée de Fourier تاع la fonction d'autocorrélation. Donc كي نحسب C de x de f, c'est l'intégrale x de C x de tau par toujours في فورير نديرو l'intégrale ونضربو le terme la fonction تاعي par exponentielle moins j 2 pi f tau d tau, d'accord? Donc كي نعوض la fonction C de x ب la valeur اللي لقيتها ونضربها في l'expo بعد يبقى لهنا c'est simple, c'est pas la peine حنا نبقى نقرا لكم ligne par ligne. C'est des calculs simples في ال calcul تاع l'intégrale كيف ما نسامبليفيو les sommes كيف نحسبوا l'intégrale تاع l'exponentielle, ainsi de suite. Donc نخلي لكم شويه un peu de temps تدي وقت باش ديروا une capture d'écran باش تعاودوا كي ديروا les calculs عندكم ان شاء الله. Essayez de vérifier مع les calculs اللي كاينين لهنا est-ce que وصلتوا les mêmes étapes ou non. Donc je vous laisse à peu près 30 secondes ومن بعد نعديو. C'est bon. Donc, il faut faire attention donc, les calculs à l'intégrale. L'intégrale de moins l'infini à 0 plus de 0 à plus l'infini, puisque quand j'ai la fonction t, elle prend des valeurs. من هنا كاينه une courbe ومن 0 jusqu'à plus l'infini, elle prend une autre valeur. La valeur maximale تاعها c'est 1 sur 1 demi ou la valeur minimale تاعها c'est 1 sur 4. Donc, après ما حسبنا l'intégrale هذا وسامبليفينا عوضنا في les bornes تاع l'intégrale. À la fin, j'aurai la densité spectrale de puissance, C de x de f égale 1 sur 4 Dirac de f plus 4a sur 2a au carré plus 4pi f le tout au carré. وهذا كنترجعوا في la forme les propriétés tableau تاع les propriétés تاع transformée de Fourier في traitement de signal راح تلقاوها بلي تاع l'exponentielle décroissante de moins l'infini à 0 plus de 0 à l'infini. Donc هاي رسمتها لهنا. Donc la valeur maximale تاعها c'est ولات 1 sur 4a. Donc عندها la constante اللي هي Dirac l'amplitude تاعو 1 sur 4 والاخرى c'est la fonction mais راح تكون غير في la partie positive برك parce que élevée au carré. Maintenant, on va voir le process binaire à changement d'état aléatoire. Il s'agit d'un modèle aléatoire du signal codé binaire de type NRS. Donc, عندي les deux états binaires, c'est plus A et moins A. نعيطولهم عندهم équiprobable معناها la probabilité d'avoir plus A هي نفسها la probabilité d'avoir moins A sont égaux, d'accord? La période d'horloge TH هي T de G plus 1 moins TG. Donc, l'instant اللي حنا فيه يكون اللي قبله. اللي بعده moins TG, donc G plus 1 moins G. في l'instant TG عندي la probabilité de changement d'état égale à 1 demi, indépendant de l'état précédent, d'accord? Donc TG ما عندهاش علاقة ب TG moins 1. On vous demande de calculer la moyenne statistique, calculer la moyenne temporelle et que pouvez-vous en déduire? Calculer la fonction d'autocorrélation temporelle, que pouvez-vous en déduire? Et calculer la densité spectrale. Donc, نعديو la solution. Donc, pour la moyenne statistique, par définition, x de t bar égale, c'est un intégral de xi par la probabilité de xi. Xi, قلنا elle prend deux valeurs plus ou moins a, و équiprobable, c'est كل واحد فيهم راح يكون 1 demi وعلاه؟ Parce que la somme, حنا نعرفوا toujours la somme des probabilités égale à 1, la valeur maximale تاعو c'est 1. 1 divisé par 2, c'est 1 demi. Donc soit il prend la valeur grand A 1 demi fois 1 demi, la probabilité, il prend la valeur moins A fois 1 demi, donc 1 moins A sur 2 moins A sur 2 égale à 0. Donc خرجت لنا la moyenne statistique égale à 0. Donc, راح نحسبوا la moyenne temporelle. Donc, عندي la moyenne temporelle pour deux process, كي يكون un process continu, كي يكون discret, d'accord? احنا نعرفوا toujours في le cas continu راح نutiliser l'intégrale وفي le cas discret راح نخدموا ب la somme. Donc, j'aurai x de t, c'est la limite de 1 sur grand T quand t tend vers l'infini de l'intégrale sur la période t de x de t dt. Pour le process discret, c'est la moyenne de x de t, c'est la limite quand grand N tend vers plus l'infini de la somme, J varie de moins grand N jusqu'à grand N, 1 sur t, la période à l'horloge, l'intégrale, l'instant tg jusqu'à l'instant tg plus 1 de x de t dt, و la somme هذه multipliée par 1 sur 2 grand N. Donc, je vais remplacer les valeurs t. Donc, j'aurai la limite de 1 sur th fois 1 sur 2 tm نخرجوهم من الواحد parce que ما عندهمش علاقه بال t. انا l'intégrale تاعي يهمني اني je fais l'intégrale par rapport au temps fois la somme qui varie de moins 1 jusqu'à plus 1, l'intégrale de tg à tg plus 1 de x de t dt. نسميوها هذه c'est grand T ونحسبوها من بعد وحدها. Donc في le cas كي يكون x de t égale à a, donc i راح يولي l'intégrale تاع a dt يولي c'est a fois tg plus 1 moins tg هي t, la période totale تاع l'horloge. كي يكون x de t prend la valeur moins a, donc راح يخرج لي l'intégrale c'est moins a fois t, la période تاع l'horloge. وهادوما a fois grand T و moins a sur grand T, كي نعوضوا grand T l'infini, donc j'aurai 1 sur grand T تروح معاهم خلاص, donc j'aurai la période هذا, l'intégrale هذا, pardon, راح يروح لل zéro, donc j'aurai la moyenne égale à 0 parce que هو à moyenne ergodique, c'est un process à moyenne ergodique, d'accord? قلنا كي نلقاو la moyenne تاعو statistique égale à la moyenne temporelle, donc نعيطوا un process à moyenne ergodique. Donc, نعديو le calcul تاع la fonction d'autocorrélation temporelle. Donc, j'ai la fonction d'autocorrélation, c'est x de tau. C'est la limite de 1 sur grand 2t quand grand N tend vers plus l'infini de la somme qui varie moins n jusqu'à n, 1 sur la période de l'horloge, un intégral de x de tg par x de tg, pardon, tg jusqu'à tg plus 1, x de t par x de t moins tau d tau. Donc, هذه la fonction d'autocorrélation. واحدة normale والأخرى معها ال retard. Donc, نعرفوا la fonction t, elle peut prendre que deux valeurs اللي هما plus a et moins a, ils sont équiprobables. Donc, هاو la durée تاعهم حاولنا نرسموهم في ال schéma. هنا راح نحسبوا le produit هذاك par la fonction, par le produit de convolution. Donc هاي x de t و x de t moins tau, donc à chaque fois راح نديكاليها une valeur اللي هي tau, d'accord? Donc كي راح نعوض, donc j'aurai la fonction d'autocorrélation de tau هي la limite 1 sur 2n fois 1 sur th quand grand N tend vers plus l'infini de la somme qui varie moins n jusqu'à n, l'intégrale من t indice g jusqu'à t indice g plus. Plus tau de x de t, x de t moins tau de tau. هذه نسميوها la partie numéro 1, l'intégrale numéro 1. Et deuxième intégrale, c'est من tg plus tau حتى tg plus 1, parce que هو l'intégrale تاعي normalement من tg حتى tg plus 1. انا قسمته على زوز ودخلت معاه g plus tau, d'accord؟ Donc j'aurai x de t fois x de t moins tau d tau. دركا كي يكون x de t, x de moins tau sont de même signe, donc راح يكونوا il prend la valeur a والاخر a, donc راح يولي l'intégrale تاع a carré. Donc j'aurai كي نعوض لهنا, j'aurai c'est a carré fois tau. دركا كي يكونوا de signe contraire, donc j'aurai moins a carré sur tau à l'infini. هذا l'intégrale تاعي راح il tend vers 0, d'accord؟ Parce que 1 sur l'infini, c'est 0. 0 multiplié par n'importe quelle valeur, c'est 0. Deuxième intégrale, كيف كيف راح نهزو مرة x1 و x de t moins tau de même signe, يخرج لي a carré fois th moins tau. وكي يكونوا et 2, d'accord؟ Donc راح يكونوا la valeur هذه ونعاود نحسب la fonction d'autocorrélation de tau, c'est la limite quand grand N tend vers l'infini de 1 sur 2n fois 1 sur th, la somme de moins n jusqu'à plus n تاع a carré اللي خرجت لي la période grand T h moins tau, d'accord؟ Donc كي نعوض, je vais simplifier. بعد ما نحسب la somme راح تخرج لي la formule هذه. و cette fois-ci راح تخرج la fonction d'autocorrélation le sens inverse, donc j'aurai a carré sur 1 moins tau sur tn كي يكون le signal arrive en retard, d'accord؟ وهذا il prend cette valeur كي يكون le signal arrive en avance. C'est clair؟ Donc, نخليو chapitre 3 pour les filtrages des process aléatoires pour la prochaine séance, إن شاء الله. وصلنا à la fin تاع la vidéo تاع اليوم. Je vous remercie infiniment pour votre attention. N'hésitez pas si vous avez des questions ou des commentaires. Je vous souhaite bon courage, bonne chance, beaucoup de succès et à la prochaine vidéo, إن شاء الله. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. Merci.